Hola, ¿qué tal? Soy el doctor Roberto Lara de New Look Dental, tu dentista en Cancún. ¿Has notado que rechinas, aprietas o roncas demasiado? Eso se llama bruxismo, lo cual es causado por un estrés excesivo. En New Look Dental nos preocupa tu integridad bucal. Por eso este mes de junio estamos regalando una radiografía a los 10 primeros comentarios en nuestra página de Facebook para recuperar tu salud bucal. Te esperamos en New Look Dental, tu dentista en Cancún.